No, not yet. Okay, so thank you for coming here tonight. And then let's start the first song. First. I think this is my first time in Hong Kong for my concert. So yeah, thank you so much. Thank you. I'm gonna start sound check. The first song's name is Day Fly. It's called Harusari in Korea. I need you guys' help. Do you know the parts? Asamu. You know? Can you guys try one more time? Just one. Okay. Let's go. 1, 2, 1, 2. 날 뭐든 할 수 있을 것 같아. Yeah, that's right. Okay, so let's try. Let's go to the first sound check song. They play. Let's go. Hey! 이제야 내 고삐가 풀려버렸어. 여기저기 어디로도 가고 나로 막아놨던 벽은 허물어졌어. 이제 난 어떻게든 막을래. Like, what is that? Chashu pao? Chashu pao? Yeah, it's so good. So tasty. Yeah. And then yesterday I went back to hotel and then I exercised. Yeah. I run 5 kilometers. 뭐라? 시끄러워. 사우나. 보여줘? 뭐야? 과일이야? 티셔츠 입고 할게요. 可以俾大家睇呢件 T-shirt。 누구야? 呢個 보이세요?
Who said ooh? Okay. Okay, so let's go to second song. 예. Can you guys sing together? 예. Okay. Love me harder. Okay. 아. 신경 쓰지 마. 크로와상? 화상? 아, 그래. 와. 본 공연 때 느낌 봐볼게요. 在下演出嘅時候，我再睇下點啦。 호호! 갑자기 왜? 이 호호 말고 좋다가 호호래요. 啊，佢哋話好好嘅意思啊，係廣東話嚟㗎。 真備好未啊？尖叫聲！好勁！好勁！Okay, so before
before we start the third song, let's read some you guys' okay, Everglow. Okay. 아, 오, 알아? 기억해? I knew it. So I know some people are gonna write this song to make me sing tonight, so I prepared already. 아, Okay. 진짜? 준비됐네? 가볼까? 에버글로우? 네. 응거이? 아니? 맞아요? 감사합니다. 응거이? 가볼까요? 체이서 가시. 체이서 가시.休息多起啊？ Because I did Chaser last show and then I failed it. Okay, let's try one more time. 오. Okay, so which one? Okay, I know today is WOODZ's third birthday. 아. Which song do you guys want to hear with WOODZ album? 버스티드. Busted? We have busted on our
main stage. So, journey. do you guys want a journey or 네. journey. deep sleep? journey. Okay. Okay. 쉬면. Okay. So let's hear the voice. Journey. 와! Abyss. 와! Okay. Deep sleep. 와! Okay. 뭔데 그래서? 다 하라고? 全杀呀！ 전이 먼저 하겠습니다. 是怎么着你先啊？ back to back. 그럼 나를 기억해. 바라는 순간을 위해 I forgot how to play. When I cross my step, 우리 차올 때내 작은 눈을 닫은 채. But I know when I feel like it in the dark. 내 맘은 어째서 더 밝게 빛나. 여기 이곳은 다시 꽃이 폈어. 아무도 모르는 나의 깊은 마음속 발견하는 넓은 바다가 있어. 파도보다 더 크게 외쳐. 오케이, 딥딥 슬립. 딥딥 슬립이 무슨 노래였지? 아, 오케이. 준비되면 바로 가실 겁니다. Okay. And then okay. 쉬면. Okay. 쉬면. We need some time. Just a little bit. Okay. How are you today? How are you today? Good? Good. I'm fine, thank you. And you? Me too. I'm fine, thank you. Thank you. Okay. Yeah, I've been here like 20 years ago with my family together for a trip, and then this is my maybe second time to visit Hong Kong. So, yeah.
준비됐나요? 볼까요? Do you guys know this song? Can you guys sing together? 오래간만에 들으니까 굉장히 좋네요, 그죠? Ủa là bộ thấy đi sao cô là真係好唔錯嗬。 네. We just have last song 벌써? for sound check. You guys more? You guys want more? 네. Okay. Which one? 주마등? 주마등? 네. 주마등 했으면 좋겠어요? Bây giờ giọng hoa tên đi sao cô? 피아노랑만 가볼게요. 그날의 향기 속에 스며들어와 미소 짓는 선명하게 지나가요 행복했죠 모두 그댄 어땠나요 주마등을 오케이. 파자마? 네. 파자마 해달라고요? 네. Chẳng hát cho mà. 오케이. No problem. We need some time. Just a second. 승리하나, I love you. I love you. 와. Ready? 준비됐어요? 오케이. 됐대요. Thì điều chuẩn bị hổ rồi. 오케이. 이번 준비하려고? 오, 뭔데? Let's
go. 주면이 건드리는 생각이 꼬리를 밟았다 우리 소양들이 눈을 감싸요 다시 burning cause we're like that 다시 눈을 떠야서 yes step away go straight no way all day don't it in a bogus of my face step away go straight no way 세상이 뜨뜻해질 때 너무 넓게 와. 우와. 우와, 귀여워. 시네마? 아, 근데 공부는 안 돼. I have a plan to sing cinema in the main time, so okay. Last one. Sour candy. Better and better. 베라. Pool. 안녕. Do you guys want a pool? Or better and better? 베라. Or sour candy? Okay, free. 다 해? 다해. 몇 시야? 而家幾多點先？ 여유가 있어. 일단 풀 해볼게요. 上咗盤先啦。 여자라는 게 안 믿기는데 저기 쟤들 봐 너를 쳐다봐 Hey baby 내 옆에만 있어야 겉으로 그려지면 입을 마시거나 다시 내 옆에 놓고 음악을 틀어 Feels like I'm in heaven 어디에도 행복이 되지 너인 것 같아 그 선물은 없을 것 같아 이웃을 아무도 모르는 Miss Sweetie 하루 종일 너는 곁을 걷고 있어 바람을 따라 I can do anything 널 미치게 만들어 내 맘에는 파도처럼 이곳에 너만 있는 것 같아 You be like I'm the one She do it like 널 자꾸 치고 있어 내 맘은 She do it like 멈추질 못하겠어 내 맘을 호호. 호랭. 플링. 다이가 완딱 허이삼마. 네. Okay, let's go to last song. If I don't finish this sound check, we can't do next time. So, okay. 나 필요 없잖아. 其實係唔使呢個嘅。 노이드 들려드릴게요. See you later. Thank you so much. Thank you. 나도 사랑해. 고마워.